O niguo kwahanaga kiumia kihituku githii-ini gia kahua gia Kanguno Mathioya kaunti-ini ya Murang'a. Arimi makiuga ciaigana ni ciaigana na making'ethanira na urugamiriri wa githii giki kumana na mateta Kodorita maria magomeire ari ni hamwe na kurengwo mbeca cia sako. No riu makaya marimi aya ni makinyite muthia thutha wa Minister wa Society na biashara nini bururi-ini Wycliffe Oparanya gwikinyia githii-ini giki niguo kumenya niki kiraria kingi. Tumeleta sheria ambayo itazuia haya mambo ambayo yanafanyika hapa. Hindi ya icera riake Oparanya ni arikitie gutigithia wira arugamiriri othe a githii giki na gwathana ithurano njeru itabanio kwa ihinda ria ciumia igiri. Hii sheria cooperative bill ipite katika bunge letu. Ikipita hii mambo mnaona hapa itaendelea, itaisha kabisa. Ati wewe umekuwa chairman miaka 25, mtoto amezaliwa, ameoa na wewe bado uko hapa. Oho ni atariirie imwe ya mitaratara iria thirikari iri nayo ya gutigirira ni yang'ethanira na aria makoretwo makiungumia mbeca cia arimi a kahua. Hata mimi nimekuwa gavana miaka 10, nimetoka. Hata kama mimi mzuri nifanyie hayo mazuri mahali pengine, hapana hapo si ndio? Na nimeona kwa mambo ya kahawa wamama ndio wengi, na mimi nataka kuanzia saa hii, kama mimi ni waziri wa ushirika, mtapata haki wapende wasipe. Mubunge wa Mathioya Edwin Mogo akimenereria urugamiriri wa githii giki na kuria ruhonge rwa kuhurana na ungumania EACC guikia ngono arugamiriri a githii giki kuona makoretwo makiungumia mbeca cia muingi. Nake mubunge Betty Maina ni amenereirie maabitha borithi aria makoretwo makihuthira hinya mukiruta guikia riera ria guita maithori kuri arimi aria makoretwo makirurungana magietha kihoto kiao. Arimi a kahua kuma Society itiganite kaunti-ini ya Murang'a makoretwo makimenereria urugamiriri muru uria umacungagiriria kwaga gukenerera thithino yao. Meka 10 gutiri gwathuranwo mukamite aritaya magiraga onge mucie koguo marakara macio mandu acio na irumi koragwo hana uci wa makiro andu aya tutiramenda othe kinya ukia wira twenda mathie na tuna marakara macio kiama kiu kirikuo githii kihingo twenda kuiga githii kinya muthia tukahingura turarie githurano. Wakiigua kamuhua ngunyera niguo ngururirie na nguthiririe tondu gaka ni Kanyakohoro kuma metu ni Ndigi Maguru. Ritwa riakwa ni Sarah Wambui wa Mwangi.